Berbagai macam kesibukan meliputi warganya, hingga sedikit kesempatan untuk berbagi rasa-rasa perseorangan. Sikap warga ibu kota, rasa persaudaraan sudah memprihatinkan. Setahun sekali belum tentu dengan Bu Janda bisa bertemu. Hijji bân mèlaya kèdunè kawèra-sawèra. Jab tum hi ya nahi. Orèng coba, iyâ, di India ongghu. Gunung tinggi kulalui, bola, bola. Sungai musti kuseberangi demi cintaku yang suci. Oh. Lambâ', lagu lambâ' nèka. Mon mangkèn kan ta' osom. Yâ, mon mangkèn nèka laguna jhâ' lagu ter-lèter, ro. Tangkè, kan? Yâ, mangkèn nèka lagu, mon lambâ' nèka pala orisinil kabbhi lambâ' nèka. Mon lambâ' nèka pala lagu dangdut dâri Jakarta, yâ Jakarta sè alagu. Madhurâ aghâbây lagu dhibi' bânnè menjiplak. Mon mangkèn nèka kan tor kadhâng laguna lagu India kèng sè èghâbây yâ ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi lagu India kèng pas èobâ bhâsa Madhurâ kan sanèka, mon lambâ' enten, Ka'. Madhurâ, bâdâ lagu Madhurâ lambâ' nèka kèng enten. Laguna ka sè bânnè menjiplak kalowar, lakar Madhurâ dhibi' sè aghâbây lambâ'. Zaman kona. Èngghi. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkè' dâ' sè ngalakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana, bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina. Nèka taon 80 lagu nèka. Ma' onèng, kasetta ghulâ ghi' andi' sampè' taon 90, sampè' taon 2000 è compo' ghi' bâdâ kasetta. Ngangghuy tip, ro. Olèran. Bâtesan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para kiyaè, dewan asatidz, dewan muallim yang hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppuh pinisepuh hadir di tengah-tengah kita, Sekdes Lao', ghi' ka'dinto Bapak Siswandi, dan seluruh aparatur pemerintah yang hadir, baik dari Desa Lao' atau dari Desa Gending atau dari Desa Lenteng Bârâ', ngghi. Khususnya sè nyeppowè Dusun Tegulu Bâbâ. Tegulu Bâbâ, Tegulu di atas deh ya, nah. Sinapa ngghi? Tegulu di atas. Marè di atas, bah, Tegulu è bâbâ. Ya, bahaya nyamana nè. Tegulu è bâbâ. Nah, owa gulu di atas. Bah. Mon la tegulu ka bâbâ nèka sè nyaman. Bapak Ibu hadirin, udah enggak angding dharma mun tujuh. Nemmo kamma kursi nèka, Mi. Saomor-omor bâru' mangkèn ghulâ pidato, soko ngambâng ta' nyeddhing ka bâbâ nèka. Nè nyeddhing di bâbâ enga' kuntilanak ghulâ kèya. Sakalangkong. Ya, tarè ganggu tisu ghulâ nèka. Nèka abi' tello' bâdâ ghi' ta' ghi' ngakan nasè' ghulâ, cokop. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir odi' è tempat taghulu' bâbâ otabâ taghulu' attas. Sè nèka padâ nyelleddhâ, insyaallah nèka. Kaulâ ka taghulu' attassa ta' onèng, taghulu' bâbâna èngghi padâ, compo' kaulâ nyellet nga' nèka kèya. Kenapa kok kita harus bersyukur, hadirin? Kaulâ bân ajunan odi' è tempat ngadâlem padâ bân taghulu' bâbâ nèka. Nanti kita itu oleh Allah akan diselamatkan dari budaya-budaya luar yang masuk. È luar sè semma' bân jhâlân rajâ nèka teppa nèka adâ', ampon terjaring dengan dunia global. È luar nèka la biyasa antèngan kè'-lakè'èng, nè'-binè'èng mokka' aurat. Mon sè ngadâlem nèka insyaallah ghi' bhunten, insyaallah rassa todus ghi' bânnya'. Dhâddhi, mangkana sanèka. Coba kita perhatikan, anapa Nabi Muhammad nèka mè' èsosowaghi dâ' ka Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah? Sejarah mencatat, karena lakar Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah ka'dinto orèng Badui, orèng pedalaman. Orèng pedalaman ka'dinto molaè zamanna Kanjeng Nabi, ternyata akhlakka ta' padâ bân orèng sè ampon ngalowar. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto èsosowaghi dâ' ka orèng ngadâlem, akadhi Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah, karena orèng ngadâlem nèka orèng Badui, sè ca'èpon orèng Arab, "Man bada jafa." Orèng ngadâlem nèka ghus-bhâghus kèng biyasana kal-mengkal. Tapè Arab, mon è kanto kan cè' mengkalla. Biyasana orèng ngadâlem ka'dinto akhlakka ghus-bhâghus. Biasanya aman. Dhâddhi, meskipun è luar ta' akodhungan, mon maso' ka kanto nèka sè ta' akodhunganna. Todus pas. Apa-napa? Lo' biyasa ghi'. Èngghi, kan? Mangkana bâdâ sèttong hadis Kanjeng Nabi sanèka. "Bada'al Islamu ghariban, wa saya'udu ghariban kama bada'a. Fatuba lil ghuraba." Islam itu dimulai dengan keadaan aneh. Islam ka'dinto dimulai dengan keadaan asing, hadirin. Nabi Muhammad hadir di tengah-tengah Arab, abit bisa ètarèma bi' masyarakat. Bagaimana orang-orang yang sudah dari nenek moyangnya menyembah berhala, Nabi Muhammad datang di tengah-tengah itu membawa agama yang baru. Sè agama ka'dinto ngajhâk orèng untuk nyemba dâ' ka Pangèran. Sè Pangèran ka'dinto ta' èkatèla', ta' padâ bân Pangèran Lata Uzza, sè peddhâng bân jelas ètèngalè kalabân mata. Tapi kata Rasul, "Wa saya'udu ghariban kama bada'a." Nanti di akhir zaman Islam itu akan kembali aneh, akan kembali asing. Kama bada'a, sebagaimana Islam itu muncul pertama kali. Islam itu aneh awalnya. È akhir zaman budiyân Islam ka'dinto bhâkal abâli aneh, bhâkal asing polè, bhâkal nè-bânnèyan polè. Mon lambâ' Kanjeng Nabi makalowar hokom Al-Qur'an èmaos, orèng nèka aneh, napa Qur'an? È zaman akhir mangkèn abhuktè dhâbuna Kanjeng Nabi, mangkèn nèka aneh, ngajhi nèka aneh mangkèn. Èngghi napa èngghi? Anè polè mangkèn, Ka'. Dân kaulâ toman bâdâ è Banjarmasin dhimèn. È Banjar nèka dân kaulâ dhimèn biyasana mon ghi' lagghu ngajhi. Dhâddhi dân kaulâ nèka è compo' masih keluarga, keluarga dân kaulâ. Dhâddhi dân kaulâ ngajhi, ketika dân kaulâ ngajhi Qur'an neng-enneng è adâ'na roma, kan bânnya' rèng lèbât kassa'. Bi' orèng, bi' keluarga nèka pas èkoca', "Jhâ' ngajhi è lowar, arapa ngajhi è dâlem?" "Arapa?" "Èkatèla orèng jhâ' ta' nyaman." Ngajhi ta' nyaman. Anèng mon matao pokang ro nyaman. Jhâ' ghellâ' kalompo'na kakè, Bu. Sampo mataowan pokang, matao bettès, mon tang kalompo' rè ghu ta' dâ' iyâ, tèya, Ka'? Mon kè'-lakè' dimma bâdâ matao bettès? Bâdâ kè'-lakè' matao bettès? Dâ' iyâ, rè. Dimma bâdâ rèng lakè' matao bettès, jhâ' dâ' iyâ kabbhi. Tadâ' sè matao bettès, jhâ' bettès padâ bân ta' andi' kèr-kèr, rè. Mon èpatao, sapa sè ngabâsa? Kèng mon dhing sampèyan, Bu. Sehingga mangkèn ka'dinto, hadirin, buka aurat dianggap modern. Bhender. Kèng mon tertutup dianggap kampongan. Ta' napa tinggal makè kampongan, sè pentèng kaulâ bân ajunan sesuai kalabân ajaran aghâmana sè èghibâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân ajunan mangkèn yang tidak tahu tentang IT dianggap gaptek. Sementara sè pèlak IT kaulâ bân ajunan nèka nè, sè pèlak nèka nè, èangghep mempunyai kemajuan. Padahal sajân pèlak dâ' ka teknologi kaulâ bân ajunan semakin banyak kecenderungan untuk loppa dâ' ajunan Allah Subhanahu. Mangkana orèng Islam ka'dinto èpancor bânnè pas madrasah èparobbu, Ka', bânnè. Bânnè pas masjid èparempa', bhunten. Mon madrasah èpancor, mon masjid èparempa', kaulâ bân sampèyan pagghun mennang ècarokè. Kèng mon kaulâ bân ajunan cara alos èpaloppa dâ' ka Allah dengan teknologi canggih. Nga' HP nè. Mangkana èkoca' smart, pènter nè, Ka'. Qur'an èberri' è kanto. Kèng makè bâdâ Qur'anna, è kamma bâdâ rèng ngajhi Qur'an ngangghuy HP? Èngghi. Ada aplikasi Qur'an bâdâ. Adzan otomatis bân bâkto bâdâ. Tapè justru kaulâ bân sampèyan mon HP-na adzan dhuli èpatè'è, kan? Kan èngghi. Coba kaulâ bân sampèyan tè mon neng-enneng, rapat, oh, tek matè. Lha ma' èpasangè adzan time, ma' èpasangè adzan otomatis mon kapan adzan èpatè'ana. Kèng mon lagu, enjâ'. Jhâ' rèngan sambi tèdungnga pagghun èsabâ' è kopèngnga dâ' iyâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan semakin maju zamanna, tapè kaulâ bân ajunan Islam semakin aneh. Tapè Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Fatuba lil ghuraba." Maka kalau nanti Islam itu sudah asing, orang menampakkan kemaksiatan dianggap biasa, orang-orang alako kabhâghusân seakan-akan tabu, seakan-akan tak pantes. Kata Rasul, "Fatuba lil ghuraba." Maka beruntunglah orang-orang yang asing. Ontong orèng sè nè-bânnèyan nèka, lho. Sahabat mator, "Pasèra orèng asing nèka, ya Rasulullah?" "Nasun qalilun shalihuna baina nasin katsir, may yubghiduhum fil khuluqi aktsaru mimman yuhibbuhum." Kalau ada kelompok yang kecil, kelompok sedikit, kelompok sakonè' nèka pagghun bhâghus, pagghun ngajhi, pagghun asakola, pagghun abhâjâng, pagghun adzikir, di tengah-tengah kelompok yang banyak yang suka pamer kemaksiatan, alako kajhubâ'ân. Kèng sè sakonè' sè bhâghus pagghun ta' aobâ. Meskipun apolong bân orèng sè mokka' aurat, pagghun notobi aurat. Apolong bân orèng-orèng sè lebur lagu-lagu sè nè-bânnèyan, pagghun Al-Qur'an sè èkèdingngaghi. Meskipun bânnya' orèng apolong acampor lakè' binè', tapè pagghun menjaga batasan antara laki-laki dan perempuan. Orèng-orèng sè bhâghus kadhi ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tuba may yubghiduhum fil khuluqi aktsaru mimman yuhibbuhum." Sè bâji' lebbi bânnya' ètèmbhâng orèng sè lebur. Maka orèng sè èkabâji'in ghârâ-ghârâ alako bhâghus, ka'dinto ènyata'aghi ontong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bi' ghulâ èkèr-pèkkèr, ternyata orèng sè asing bân anè nèka orèng ghunong nga' ghulâ bân sampèyan. Amin. Tinggal makè ta' neng è kottha makè bilâ. Iyâ ka kottha, jhâ' ta' amosowa bân kottha. Kèng kaulâ bân ajunan bâdâ è ghunong nèka asokkor. Apa-napa? Kaulâ bân ajunan kalabân bâdâ è tempat sè ngadâlem. Maksiat sè maso' adâ' enna' rè sengka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sengka. Anu napa entar ka kanto? Jhâ' kennengnganna jhârângkong macem dinna'. Jhâ' ghulâ lèbât ghi' bhuru, mon ghulâ kadhibi', ya Allah, kecuali kèng nabâng janda, haram ta' ellem. Bâ ma' nyarèng ghellâ' sampèyan. Pola lebur ka janda kèya sampèyan. Hah? Bâ, mon kèng lebur ka paraban, ka' jhâ' makè jhârângkong èterabâs. Èngghi. Nah? Bukan èngghi, jhâ' mon lambâ' rowa. Gunung tinggi kulalui, bola-bola. Sungai musti kuseberangi demi cintaku yang suci. Oh. Lambâ', lagu lambâ' nèka. Mon mangkèn kan ta' osom. Ya, mon mangkèn nèka laguna jhâ' lagu ter-leter. Tangkè kan? Ya, mangkèn nèka lagu, mon lambâ' nèka pala orisinil kabbhi lambâ' nèka. Mon lambâ' nèka pala lagu dangdut dari Jakarta, ya Jakarta sè alagu. Madhurâ aghâbây lagu dhibi' bânnè menjiplak. Mon mangkèn nèka kan tor kadhâng laguna lagu India, kèng sè èghâbây ya ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi lagu India kèng pas èobâ bhâsa Madhurâ kan sanèka mon lambâ' enten, Ka'. Madhurâ, bâdâ lagu Madhurâ lambâ' nèka ngènten. Lagu nèka sè bânnè menjiplak kalowar, lakar Madhurâ dhibi' sè aghâbây lambâ'. Zaman kona. Èngghi. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkè' dâ' sè ngalakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana, bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina. Nèka taon 80 lagu nèka. Ma' onèng, kasètta ghulâ ghi' andi' sampè' taon 90, sampè' taon 2000 è compo' ghi' bâdâ kasètta. Ngangghuy tip, ro. Olèran. Bâdâ iyâ mon tip. Cè' mon terro èpatè'a polè pamaso' ghellem sarong, bah, yèndra dâ' iyâ, no. Ngangghuy po'lot, ghi. Ngangghuy pen. Èngghi. Èman-paèman sè èpatè, jhâ' ngangghuy batrè. Jhâ' mon ta' kowat batrèna, jhâ' amonyè jhârângkong. Èngghi, kan? Mon atemmowa aparèng salem. Pas ta' kowat batrèna. Lambâ' nèka. Nah, mangkèn alhamdulillah, na'. Modern. Anèka tandhâ orèng sè iman. Anèka tandhâ orèng sè Islam. Sanèka Madhurâ, ca' Madhurâ lambâ'. Asli, bânnè menjiplak dâ' ka lagu lowar, bhunten. Èngghi napa èngghi? Sè Jakarta, Jakarta, laguna lebur. Ona Sutra lambâ'. Sè terkenal nèka, Ona Sutra, Ida Laila, iyâ, pas kaka' ghulâ rowa, Haji Rhoma Irama. Ta' kèra parcajâ sampèyan. Lo' kèra parcajâ jhâ' ghulâ nèka sapopona Rhoma Irama. Iyâ, ta' kèra bâdâ parcajâ makè kabulâ man-kamman. Mon sampèyan parcajâ jhâ' ghulâ bhâi ta' parcajâ. Tanapa somat roko' èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ghulâ mon apidato ma' alagu tho'? Iyâ, jhâ' ghulâ pala-pala lagu, Ka'. Jhâ' ghulâ bâgi kènè' nèka bur-lebur nasik-musikan, tibet-tiban ghulâ nèka. Pas mangkèn èyonjhâng acaramah, iyâ ngalto' laguna nèka. Mangkana mon lagu nèka ghulâ apal kabbhi. Lagu napa'a bhâi, jhâ' tes mon lagu ghulâ. Mon hadis ta' tao. Kèng mon lagu, mau kalowar lagu napa, Bang? Tanya'aghi. Nah? Abu jhâ' tang-tang, kor bherri'i janda, pamaris album bherri'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi jhâ' lakar bânnè ana' kèyaè ghulâ, Bu. Bânnè. Ghulâ nèka bânnè ana' kèyaè. Ana' rèng tanè, Ka'. Asli ana' rèng tanè totok nè ghulâ. Iyâ, kèng, mon ta' kèra parcajâ, kan, polana nga' rèng India, mo ghulâ, kèng. Ngako, Pa'. Jhâ' èkabin ngara kakèna. Bâtang. Mangkana ghulâ bi' orèng mon tanya'aghi, "Sampèyan Kholil Yasin nèka, Yasin nèka nyamana rèng seppona ghi?" Bânnè. Ghulâ bânnè Kholil bin Yasin, bânnè. Ghulâ nèka Kholil Yasin nyama ghulâ dhibi'. Lakar tafa'ulan dâ' ka sèttong ulama è Bhângkalan bâdâ asmana Kè Kholil bin Kè Yasin. Kè Yasin nèka mantona Syaikhona Kholil bin Abdul Latif. Kè Yasin nèka andi' pottra Kè Kholil. Kè Kholil bin Kè Yasin. Èsebbhut Kè Kholil Yasin dâri Kèpang Bhângkalan. Ghulâ polana ta' lem cocok nyama lambâ'. Pas èobâ bi' kèyaè ènyamaè Kholil Yasin. Ghulâ dâ'-adâ' nyamana Zaini. Pas bi' Burca. Lambâ' sè ghântheng, jâ, Bu. Lambâ'. Akhirnya pas èobâ Kholis, jân sara, pas bi' kèyaè. Oh, di sini mah Kholis. Apa sara kèya mon nyamaè Kholis? Kaulâ nyamana Zaini. Zaini èobâ Kholis. Oh, bâlis. Tako' abit sè bârâs, ya kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, Mbah Kholis, pagghun sakè', Mbah, jhân sara. Mbah, dhâbuna sèttong kèyaè, "Wis, arè nyamaè Kholil Yasin, jhâ' obâ kèya. Ta' kèra sakè', towana ghântheng." Èko. Sia-sia rèya. Iyâ, jhelling mon ngangko' ta' ghântheng. Mon bâdâ ngoca' engko' jhâ' jhubâ' kèng sè ngabâs jhâu ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra pas nyamaè Kholil Yasin. Ya kan bânnè ana'na kèyaè. Bânnè pottrana Kè Yasin, ghulâ bânnè. Sapa nyamana bapa'? Èkabâlâ kèng jhâ' la'-ghellâ'. Èkennèng bâlât mon la'-ghellâ'. Iyâ, tako' dhâddhiyâ mattowana kakè rowa, Lè'. Sapa mon nyuwek-kuwek, jiyâ? Hah? Ghulâ nèka nyaman, ghulâ nèka rèng seppo, nyamana Marikan. Dimma bâdâ Kèyaè Marikan? Kèng mangkèn sèdhâ, pon. Dhâddhi ghulâ Jatem, Lè'. Pola bâdâ ngosara cèthak marèna. Tinggal mèlè cèthak attas apa. Arèya apa cèthak budi dâ' iyâ, ro? Hak, hok, hak, hok, rèya. Marikan. Dhâddhi nyaghi orèng, "Bâ sampèyan bânnè Kholil Yasin nèka bânnè Kholil bin Yasin." Bânnè, Kholil Yasin nèka asli nyama ghulâ. Nyamana rèng seppo ghulâ Marikan. Oh, ma' lè ta' kala anu bi' ghulâ ghubâlâ kèng bapa' nèka dâri India, sanèka ghulâ. India, èngghi, bapa' ghulâ nèka empa' satarètanan. Bapa' nèka dâ'-ngodâ'ân, Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, iyâ pas Marikan jâ dâ'-ngodâ'ân. Dhâddhi, mon kabâlâ bapa' di India, ghulâ pahala ghu. जीवन में लाया के तूने कवेरा सवेरा। जब तुम ही या नहीं। Orèng coba, "Ih, di India ongghu." Sapa cerrèng è budina panggung? Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa mè' èkabâlâ jâ' ghulâ nèka bânnè? Ghulâ nèka rèng ghunong, Ka', asli rèng ghunong. Dhâddhi mon Ka' Kento nèka dhâbu ghellâ' Ki Subki, entar ka ghunong, Kèyaè, ta' ghetton jâ' ghulâ di ghunong, Ka'. Ta' ghetton. Ghulâ mon entar ka sèttong jhâlân, jhâlânna rosak, lo' ghetton. È compo' la bisa jul-bunjulan ghulâ. Jhâlânna, Bu', jhâlânna. Wah, iko. Yâ, ghi' mon jhâlân rosak kana bunjul dâ' iyâ, ro. Maghi dâ' enna' iko, ro. Sapa andi' ana' di buntu-buntu ka' arè kana'? Jârèya ghisak, boy. Nè'-kènè' co-ngoco rèya. Ngarang ko' nyangghu na'-kana' RA kèya ngarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè ghulâ sokkor sampè' mangkèn. Gara-gara tempat ghulâ ka'dinto ghunong, hadirin. Padâ bân kanto nèka. Akhirnya budaya-budaya luar nèka dâ' compo' dân ghulâ nèka ta' terlalu bebas maso' sampè' mangkèn. Masih mengedepankan akhlakul karimah. Padâ bân kanto nèka. Mangkana, tinggal ajunan ta' osa kadhâruwi, ta' osa kèr-pèkkèran, orèng kabbhi bâdâ è kottha, sampèyan bâdâ è ghunong. Kalabân bâdâ è ghunong, justru sampèyan insyaallah maso' ka kalompo' ghuraba, orèng-orèng sè asing, orèng-orèng sè aneh, orèng-orèng sè pagghun èjâgâ bi' Allah èpabhâghus. Karna mon orèng ghunong nèka pastè lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng-orèng sè bâdâ è luar. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, anyo'on ka Allah mandhâr èpapagghuna bhâghus saè nga' nèka nè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Karna zaman nèka sajân kabudi ta' kèra sajân saè, ta' kèra jân saè. Jâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Saya'ti zamanun 'ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Akan datang kepada umatku zaman di mana manusia mencintai lima hal dan dia melupakan lima hal yang lainnya. "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Kata Rasul, nanti di akhir zaman akan datang sekelompok dari umatku, begitu cintanya, lebur sanget kaodi'ân dhunnya, tapè loppa dâ' ka akhèrat. Mon bâdâ è ghunong, insyaallah ta' patè cè' leburrâ ka dhunnya. Jhâ' ta' patè bânnya' dhunnya mon è ghunong rèya, Ka'. Bâkal èngghi. Makè HP kanto nèka palèng sinyalla tadâ'. Onjhâ' bâdâ. Abâ' ta' èngghi. Ghulâ ta' akandhâ è kanto, akandhâ è compo'. Lambâ' èembong lowar è compo', jhâ' sakènga kanto. È daerah Sumenep Kota, otabâ daerah KPD la. Otabâ è daerah Pragaan, jhâ' sakèng kanto. È war-lowar nèka lambâ' kabbhi la HP. È compo' ghulâ nèka mon nelponan angghina naè' ka attas bhungkana pao. Mala bârâssana ghin mellè anten. Dhâddhi sè laèn la apun-telponan, la abân-parabânan, la awo'-cowo'an. È compo' ghulâ nèka ghi' adâ' ponapa ghi'. Sè laèn la maso' lampu, ka compo' nèka anyar maso' lampu, Ka'. Lambâ' ngettol jhâu sanèka. Arapa? Tiang ta' maso'. Dhâddhi sè laèn ka'dinto sudah bebas nèngghu TV, è compo' ghulâ ghi' èman-paèman pan sponsor èpatè'è TV-na. Arapa? Èman'aghina tako' ta' kowat. È lowar lambâ' nèka laèn maènan tor-motoran, bot-robotan, è compo' ghulâ napa jhâ' pagghun cellot sè èkamaèn bi' na'-kana'. Cellot, nè'-binè' jhâ' rojhâghân, pappana gheddhâng ro, Lè'. Èsèk-sèk, sèk-sèk, sèk-sèk, bherri' aèng, bherri' abu, wal-juwâlân, pèssèna dâun riba. Lakè', apolong padâ lakè', abu sè èkamaèn, ètompo', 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 pan sèkot nong-ghunongan pas èkemmè'è co'-konco'na ro. Anyar bhâi compo' ghulâ nèka maso' lampu, Ka'. Ngadâlem ghulâ mon sèttong mandhâ pa' ka compo' nèka insyaallah onèng. Budhâ iyâ. Asli padâ ghunongnga. Tinggal ta' napa dhâddhi rèng ghunong, ta' èngghi, Ka'? Ta' napa. Karena justru Kanjeng Nabi nèka èpèlè èpanyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah ca'èpon ulama. Alasannya polana orèng Badui, orèng ghunong ka'dinto akhlakka bhâghus. Biyasana pagghun maka adâ' nilai-nilai aghâma. Meskipun pada waktu itu masih belum agama-agama yang dibawa Nabi Muhammad, masih kaum fatroh, tapè orèng sè ngadâlem amolaè ghi' zamanna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon ghus-bhâghus. Asokkor kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng ghunong nèka. Bân sampè' mangkèn, Ka', rasa sosial yang tinggi ka'dinto ghunong, hadirin. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sajân kottha, rasa sosial nèka sajân menipis. Sajân ka kottha, rasa persaudaraan itu akan semakin hilang. Yang menjadi ukuran itu adalah harta, harta, sehingga semuanya komersil. Ka kottha, akemmè nèka mangkèn majâr 2.000, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bahas Sorbhâjâ, Sumenep kottha, bâ' akemmè. Bârâmpa akemmè Sumenep kottha? 2.000. Kèng mon è paghulu'ân bâbâ rè apana polè akemmè, makè mencret gratis, Ka'. Èngghi, kan? Mon è kottha nèka sè maka adâ' lako, hadirin. Apalagi ibu kota. Berbagai macam kesibukan meliputi warganya, hingga sedikit kesempatan untuk berbagi rasa, rasa perseorangan. Sikap warga ibu kota, rasa persaudaraan sudah memprihatinkan. Setahun sekali belum tentu dengan Bu Janda bisa bertemu. Iyâ, bi' sapa soro ngonjhâng sè ngodâ penceramah rè? Iyâ, mon lebur ka janda jhâ' laghi omor 34 ghulâ. Pa' seddheng jhâ' abinèya polè. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ sè endâ' noro' mayu, Ka'. Kor la ghellem dhâddhi merduwâ'ân kakè. Pola ta' endâ' merduwâ'ân kakè, mertonga sè è roma sè merduwâ. Jhâ' la karo ngobâ nomer ghu malarat, Ka'. Mon è kampongnga nèka, hadirin, mon bâdâ orèng andi' lako, mènta tolong, ta' osa bâjâr, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bâjâr. Aghâbây roma, ghentèng, èpaka attas, ghentèng nè. Mon majâr, bânnya' abing pèssè. Ta' osa mon rèng ghunong nèka, tinggal jâgâ-jâgâ mon è Bhângkalan istilana. Ngabâlâ ka tatangghâ mènta tolong, abu ètolongè, Ka'. Yong-royong mon è Madhurâ. Mon è Jhâbâ, sapora. Mon è kottha, mon ta' èbâjâr, ta' kèra alako, Ka'. Èngghi. Pokok sajân kottha rasa susah itu pasti semakin menipis. È Sorbhâjâ, hadirin. Mon bâdâ rèng matè, wah, èkobhurraghina. Kobhurân nèngghin mellè. Kobhurân mellè, Ka'. Bârâmpa arghâna è Sorbhâjâ? 2,5 juta, bâdâ sè 3 juta, bâdâ sè 4 juta, tergantung tempat. Kobhurân nèngghin 4 juta. Kèng mon èpaghulu'ân bâbâ rèya, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Makè mènta'a lèma' èberri' kobhurân. Èngghi, Ka'? Nèngghin majâr kanto. Ayo, Ka', dhuliyân. Yâ, enjâ' pola bâdâ ngodiyâ pon ghi' gratis, ro. Mon ghu'-lagghu' paghulu'ân bâbâ dhâddhi kottha padâ nèngghin mellè kèya. Enten. È Sorbhâjâ sala kobhurân nèngghin mellè, hadirin. Tokang kalèna nèngghin bâjâr. Mon ta' èbâjâr, ta' ngalè. È paghulu'ân bâbâ mon urusan matè, kor la kabâlâ èngalèyaghi, Ka'. Ta' osa bâjâr. Èngghi napa èngghi? Sè pentèng kor bâdâ ghellem matè kaadâ', mayu lè'. Engko' sè ngalèyaghi. Lah, mon è Jhâbâ haram jasa kali kubur nèka nèngghin bâjâr. Parèksanè sampèyan mè' pola andi' tatangghâ Sorbhâjâ. Nèngghin bâjâr. Kobhurân nèka la nèngghin bâjâr. Mon ta' èbâjâr, ta' èkalè. Mon è kanto, ta' osa, Ka', ta' osa bâjâr, Ka'. Mon urusan cobhâ nèka paghun èngalèyaghi. Ta' osa berri' pèssè. Palakèng andi' roko', pakalowar roko'. Palakèng bâdâ kopi, angka'è kopi. Mon sampè' èkopi'in, èroko'in, nèngghin lang-lang. Mon ta' èlang-lang, haram èpadhâddhi somor. Mon ta' tèghâ 8 mèter, iyâ ta' kèra ambu. Nèngghin, "Op, op, cokop," nèngghin bâdâ iyâ, Ka'. Mangkana kaulâ bân ajunan ngadâlem. Tinggal kaulâ bân ajunan asokkor èpadhâddhi orèng ngadâlem, karna kaulâ bân ajunan sajân ngadâlem ka'dinto. Sajân bhâghus akhlakka. Bân insyaallah kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi al-ghuraba. Fatuba lil ghuraba. Ontong orèng sè nè-bânnèyan jâ, rèng ghunong jâ, ontong ca'èpon Kanjeng Nabi. Bân sajân ka ghunong. Ngajhi pagghun, hadirin, pastè onèng ngajhi. Sapora, dân kaulâ lo' tahkir ka sè è kottha, bhunten. Lo' ngèncèngngaghi sè è kottha, tapè survei membuktikan orèng sè bâdâ è ghunong bân sè bâdâ è kottha tèngghu ngajhina, pagghun tokangan sè bâdâ è ghunong bân orèng sè bâdâ è kottha. Apa-napa? Ta' terganggu kalabân in-mainan, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bahas kottha bân ta' kottha, dhâggi' kaulâ pas èlaporraghi bi' sè è kottha. Antara mangkèn sè la modern bân zaman lambâ' zaman kona. Coba tèngghu rèng ngajhi. Lambâ' ghu ta' onèng ngajhi kabbhi, kan? Mangkèn, bâdâ sè lo' tao ngajhina. Anapa? Bâk molaè sè bu' bi' nèka bâk lambat. Lambâ' pastè onèng ngajhi. Arapa? Mon adzan maghrib lambâ' nèka ta' ollè, hadirin. Kalowar dâri langghâr mon ta' tèghâ Isya. Apa sè èkalako? Ngajhi. Zaman kona, maghrib, otabâ ca'èpon orèng lambâ' jhâ' arè, mon la para' maghribbhâ, ta' ollè ngalèlèng, Ka', kodhu maso' ka roma, ngajhi. Makana lambâ' nèka ma'siyat tadâ', pola malem maso' kabbhi ka roma. Apa sè èkalako? Ngajhi. Mangkana orèng ghunong nèka, hadirin, orèng ghunong, tèngghu makènè'-kènè', ghu ta' pèlak pangajhina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Sè ghâncang, pagghun nyaman Madhurâ. Au kalladzi marra 'ala qaryatin wa hiya khawiyatun 'ala 'urusyiha. Qala anna yuhyi hadzihillahu ba'da mautiha. Bhândhingngaghi bân sè è kottha, makè la ngajhi. Bâdâ sè talèmbâs anganga ghâllu. Sè Sorbhâjâ ro, "Waca kalu lilaki kan tataeko." Kenapa kok demikian? Dipengaruhi oleh lingkungan. Dipengaruhi Nyarè ghi' sepèda lè molè kaadâ' rè, Ka', rè. Wi. Wi. Molè kaadâ', nah. Wah, iku. Salah sè jur-ngonjur ghi', wah. Ta' salebbârân. Ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang seperempat lah. Samalem. Mayu, Lè'. Ajhâ' ro'-noro' kakè. Sè kemma ghi' bhuru sè samalem, no. Ayo. Enjâ' makè sataon endâ' ko'. Samalem. Sènga' sensor YouTuber, dâggi' katella' tang binè, rè. Samènggu ta' èberri' ko'. Ta' èberri' nasè', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan asokkor èpadhâddhi orèng sè insyaallah kèng èpèlè kaulâ bân ajunan. Èsabâ' ngadâlem insyaallah maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fatuba lil ghuraba." Amin. Mon la ngadâlem nèka insyaallah kaulâ bân ajunan ta' li-dhuli teppa' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Lebur ka odi'ân dhunnya, tapè loppa ka akhèrat. Insyaallah, mon orèng ngadâlem nga' kaulâ ajunan, orèng ghunong, orèng poloso nga' kaulâ ajunan, insyaallah pagghun makaadâ' nilai-nilai akhèrat. Èngghi, nga'? Dhâddhi, dhunnya ghulâ bân sampèyan nèka bânnè ta' lebur. Tapè kan jarang ghulâ bân sampèyan ngatèla' mobil jarang, ngatèla' HP ghântheng jarang. Kan sanèka ghulâ bân sampèyan. Mon è kottha kassa kan è bârâ' alako, è tèmor alako, è lao' alako, hasèlla paddhâng. Sehingga sè ta' alakowa nèka panas. Mon ghulâ bân sampèyan, apa sè èkapanas? Èttonga mangkat ngarè', èttonga mangkat alandu. Jhâ' karo kèng jiyâ lakona. Dhâddhi pèssè, dhâddhi pèssè dimma jhâ' rèng nyarè otangan tor kadhâng ta' nemmo lho, Pak. Dhâddhi, ka dhunnya insyaallah ghulâ bân sampèyan aman. Mangkana ca'èpon ghi' bhuru, ta' osa bhândhingngaghi antara kottha bân ta' kottha, antara mangkèn sè maju bân zaman lambâ'. Rèng lambâ' nèko ghus-bhâghus, Ka', ghus-bhâghus. Maksiat ta' patè osom. Mangkana lambâ' nèka orèng makè ta' soghi dhunnya, alhamdulillah, soghi ana'. Kan èngghi lambâ', arapa? Lampu ta' maso' ka ghulu' bâbâ rè lo' maso' lampu. Malem, petteng acalèmodhân. Mon sè è lowar ro kan lampu la bâdâ, bâdâ Indomaret, bâdâ Alfamaret, kan sanèka. Bâdâ en-maènan, bâdâ entar ka tokowa bâlânjhâ. È kanto, lampu ta' maso'. Toko notop mon malem. Sepèda ta' andi'. Marè bhâjâng Isya, apa èkalakowa? Angghu'-ghangghu' èko. Napa sè ghu'-ghangghu' kèya? Bân apa èkalakowa, Ka'? Ngalèlènga ta' andi' sepèda. Abâlânjhâ jhâu kalowar. Petteng acalèmodhân. Yâ bâdâna jiyâ. Ghulu aghi ka bâbâ ghulu. Napa ghulu bâbâ? Nah? Napa? Taghulu bâbâ. Yâ taghulu ka bâbâ. Marè dâri bâbâ taghulu ka attas dâ' iyâ. Mon sè è lowar, oh, adâ, Ka', jhâ' rèngan ghi' bânnya' rèng-sabârâng en-maènan. Mon è lowar nèka la bâdâ dokter bârâng rowa, sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon sè ngadâlem, maso' kabbhi. Sè adâ' apa-apa. Bâ, mangkana mon rèng ghunong lambâ' tèngghu bârâmpa pottrana? 20. Bârâmpa pottrana? 21. Kan dâ' iyâ? Èngghi, kan? Enten jhâ' ngoca' enten, tanya'aghi ka po-seppona, ro. Biyasa mon dâlem bânnya' ana' nè biyasa. Mon sè ro' war-lowar kassa kan sudah program KB, sè èpèkkèr dâggi' sè èbâghiyâ ka ana' apa. Mon dâlem ngadâlem, kan enten kalo mèkkèr nèka, ta' kèra, Cong, ta' kèra kala dhunnya, kala omorra manossa. Jhâ' la aghâbây ana' pabânnya'. Ghulâ toman tapangghi bân sèttong orèng binè' andi' ana' 24, Ka'. Oh, 24, ghulâ mèkkèr. Mon sampè' 24 jhâ' kan ta' osa ajhân, asimbhâng alto dâ' iyâ. Yâ, mon tèko 24. Ya Allah. Lambâ', Ka', mon mangkèn, ya Allah, jhâ' rèngan sèttong bâ mangkèn sè ajhân, ya Allah. Tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terros, na', terros. Ajhân ka bâbâ, ajhân. Ini mah bâdâ ajhân ka attas, yâ, kawan. Mon ka attas, jhâ' aderrep nyamana bânnè. Ajhâ' ghulâ. Oh, binè ghulâ, rembi'â ghulâ kan maso' ka dâlem, Ka'. Terros, jhâ' kèkkè' bibir, ajhân ka bâbâ, ajhân ka bâbâ. Lha, jhâ' rembi'â soro ajhân ka bâbâ, mon ka attas kan ngota nyama. Ajhân ka bâbâ. Terros, terros, terros. Ghulâ noro' ajhân sakalè. Korang dhiddhi' ngencat kemmè ghulâ nè. Terros, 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 terros. Kèng sè rembi' ajiyâ dântè' 4 jam, Bu. Wa' ghulâ tèka atanya ka bidanna, "Ghi' abit, Bu?" "Èntè', Tad, cè' bukka' tello', Bu. Mon rembi', bukka' 10." Ya Allah, temmo jhâ' dâ' iyâ bukka' dhibi' ca'na ghulâ ghellâ'. Ah, ca' ghellâ', Lè', mon bâdâ sè mènta bukka'aghi, maya. Ca' aghâlupuk tako' akemmè, Lè', ca'. Ca' aghâlupuk tako' akemmè, kakè. Dhâddhi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Nanti di akhir zaman, lebur ka dhunnya, hadirin, loppa ka akhèrat, loppa jhâ' bâdâ matè samarèna odi', loppa jhâ' bâdâ mizan, loppa jhâ' bâdâ hisab, sehingga ghâmpang ngala' parkara haram, ghâmpang alako ma'siyat. Insyaallah, mon è ghunong adâ' orèng ngala' haram. Èngghi. Mon sè è kottha korupsi. Mon è dinna', apa èkorupsi, yâ? Jhâ' adâ' apa-apa. Tinggal mangkè odi' nga' kaulâ bân ajunan orèng ghunong rat-malarat. Kaulâ bân ajunan kèng èwèlè bi' Allah, èjâgâ bi' Allah, èpadhâddhi orèng sè salamet. Amin. Amin. Mangkana, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Adâ' sè sia-sia. Sampèyan bâdâ è taghulu' bâbâ nèka, bânnè kèng kateppa'an èkasokanè Allah. Adâ' kadhâddhiyân nèka kèng kateppa'an sadhâjâ èkasokanè Allah. Mangkana sampèyan ngatèla orèng sè è kottha ghâmpang mellè nèka, pèssèna bânnya', lako ghâmpang, ta' osa kèr-pèkkèran, Ka'. Kaulâ bân ajunan èpamalarat dhunnya. Mungkin karna kaulâ ajunan èjâgâ bi' Allah, terlalu lebur ka dhunnya, sehingga mon ghi' orèng ghunong nèka, bhâjângnga ghi' èjâgâ, ngajhina ghi' èjâgâ, akhlakka ghi' èjâgâ. Mon sè è ghunong nèka aghâlânon, mon bâdâ orèng ngarè', ghi' ghâlânon, Ka', mon taghulu' bâbâ nèka. Mon bâdâ orèng ngarè' è bâtabun sampèyan lèbât è attas kan, ta' langkong, tè, ghâlânon. Mon rèng ghunong ghi' aghâlânon, tèngghu sè bâk ngotta', sè bâk ngalowar, bânnè ghâlânon, Ka'. Bâdâ orèng ngarè' è bâbâ, lèbât asapèdaan, titit. Sanèka la bânnè ghâlânon, ngangghuy titit. Ghulâ setiap acarama salalu ngabâlâ, dâ' remma mon hokomma aghâlânon ngangghuy titit, jâ. Lo' pa-apa kor mosona titit kèya. Sepeda la bân sepeda titit, mobil bân mobil titit, mobil bân sepeda titit. Kèng mon rèng ngarè' jâ' titit. Arapa? Polana sè ngarè' juwa ta' andi' titit. Otabâ, tè, sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè', makè lo' ngèbâ sepeda, ngèbâ kalaksonna lèka. Sabâ' yâ di'ing dâ' iyâ. Mon bâdâ rèng lèbât titit, jâwâb, "Titit, titit, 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 titit," pampa dâ' iyâ, jâ' ambuwi sakalè ta' mantoman. Dan nèka diciptakan lingkungan, hadirin. Diciptakan oleh lingkungan. Lingkungan nga' nèka nè ghulâ bân sampèyan ta' bisa, Ka'. Ghulâ bân ajunan ngatur, mon bânnè kèng lakar lingkungan bi' Allah èpateppa' bhâghus nga' nèka. Mangkana asokkor, hadirin, asokkor. Mandhâr kaulâ bân ajunan salamet dâri sè partama. Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Lebur ka dhunnya, loppa ka akhèrat. Lebur ka dhunnya ka'dinto èpadâ' remma, jâ' manossa andi' napso. Èyatorè lebur. Sè kalèro mon kaulâ bân ajunan loppa jâ' bhâkal maso'a ka akhèrat. Karna ghulâ bân ajunan bhâkal matè. Èngghi? Bhâkal matè, hadirin. Nyangko ta' matèya, èngghi. Dântè' kèng ghi' ta' dâpa'. Ta' kèng bâktona ta' èpangghi, sèra sè matè kaadâ', sèra sè matè sè budiyân. Polana sehat, cang sapa matè kodhu sakè'. Polana ngodâ, cang sapa kodhu towa. Adâ' hubunganna antara sakè' kalabân matè. Adâ' hubunganna, hadirin. Adâ' hubunganna matè kalabân towa. Tor kadhâng sè ngodâ matè kaadâ', sè towa ta' lem matè. Bâdâ. Tor kadhâng sè bârâs matè mendadak, abâ sè sakè' juwa bârâs abinè polè. Kan bânnya', kan? Sè hadir nèko bân sampèyan kala' bisa aghellâ' ta' kèng polana bâkto matèna bi' Allah èsempen. Jhâ' sakèng pas èkabâlâ, èpakowa sè sossa, hadirin, bâgiyân sè para'. Padahal nèka adâ' sè ajamin, lagghu' ghi' odi' kabbhi. Ta' èpangghi, Ka', ta' èpangghi. Kèng bâkto ta' èkabâlâ. Napa sampèyan sè è bâbâ, sè dâ-kaadâ', Kholil Yasin, sè budiyân? Ya, otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma engko' matè kaadâ' dhiyâ. Arapa mè' ta' ècekkel tempon toron dâri mobil ghellâ'. Teppa' karè ngapa dinna' dhiyâ. Bâ kan èngghi, kan ta' èpangghi, ta' kodhu sakè'. Terro kadhâng res-bâres, matè mendadak, hadirin. Kholil Yasin, awo, sowarana ghi' santa'. Pagi ceramah è Kadur, ba'da dhuhur ceramah è Gending, Ba'da maghrib ghellâ' ceramah è daerah Rubaru. Ba'da isya ngallè ka kanto. Santa' sowarana. Molè ka Bhângkalan ro-moro ta' lem matè. Dâ' remma èpatè enneng ko'. Arè soro molè kadâ' holis rè, Ka', rè. Sè nèngghu è bâbâ ternyata. Sè mandhâr padâ lanjhâng omor. Dhâr ghi' bisa nambâi ibadah dâ' Allah. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, insyaallah, dhâri marsèttong nèka, mon orèng ghunong ta' li-dhuli, lebur ka dhunnya loppa ka akhèrat, insyaallah, ghi' aman kaulâ bân ajunan, mandhâr èjâgâ bi' Allah. Sè nomer dua, yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur ka arta, lebur ka pèssè. Kèng, loppa jhâ' bhâkal èbitonga. Abu, mon urusan lebur ka pèssè, makè sè neggu' mik rè lebur. Èngghi, kan? Sèra bâdâ orèng ta' lebur ka pèssè. Jhâ' bâdâ sè adhâbu, "Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang." Èngghi, kan? Jatuh cinta bisa karena uang. Kan sanèka. Yang hitam jadi putih, lehernya tetap hitam. Nah, kan bânnya' paraban mowana potè lè'èrra pagghun. Arapa? Beddhâ'âng karo dinna'. Mowana skincare, rèyan skincare ta' obâ pokok. Tapè, mon sè potè celleng nèka Bhângkalan. Paraban Bhângkalan, mon sè mowana potè lè'èrra bân tanangnga celleng rè Bhângkalan. Mon Sumenep padâ. Celleng kabbhi dâ' iyâ. Adâ' potèna saka. Yâ, yâ, mbâ bi' janda ghulâ enten, ngghi. Mon sampè' janda sè ngambâ' èlang kakè ghibâ molè bi' kolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè mas'ala lebur ka dhunnya. Kaulâ bân ajunan nèka, abu jhâ' èberri' napso, Ka'. Tapè kodhu errèm jhâ' kaulâ bân ajunan bhâkal dihadapkan dengan hisab, bhâkal èbitong. Lebur ka dhunnya, sapa bâdâ ta' lebur ka dhunnya? Jhâ' kaulâ bân sampèyan bârâs, èngghi? Dhâddhi bânnè kaulâ panapi rato sanèka sampèyan pas ta' lebur ka dhunnya, pas ambu sè alako, pas ta' ngala' dherrep, pas lo' ka pasar. Molaè ghân lagghu' marè sobbhu pas adhep bârâ' è langghâr dâ' iyâ, pas adzikir sampè' dhuhur, enjâ' bi' mattowana èentarè, poter tasbina, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbina èko. Mon ta' toras sangar-sangarra tasbi, yâ. Alako, tapè sènga', dhunnya sè èkaollè kodhu jâgâ, kodhu asli harta halal. Apa-napa sabâb? Akan dimintai pertanggungjawaban è ajunanna Allah Subhanahu. Bâdâ mizan, bâdâ hisab, bâdâ bitongan. Budiyân nèka mala sareng malaèkat nèka kètabbhâ èbâghi dhibi' ka sampèyan. Èbukka' dhibi' bi' sampèyan. Orèng sè amponna nèngalè kètab panèka napa? "La yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Bu, kètab apa rèya mè' pas paddhâng kabbhi rè? Apana polè kèng pas sampè' ngala' rajâ, kèng toman mothèk paghârra orèng tanpa bâdâ ijin, ètolès è buku nèka. Padahal belum tentu haram, kèng tadâ' kalakowan sè ta' maso' dâ' ka buku nèka. Mangkana ca'èpon Allah, "Iqra' kitabaka kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba." Terus salam kabbhi. Mandhâr tèngatèya ngastètè, napa-napa polè sampè' nganglat tabunan, napa-napa polè sampè' ngèco' rebbhâna orèng. Tapè kan adâ' kan, toman sè ngèco'an rebbhâ adâ', ta' ènggi, Ka'? Adâ', jhâ' adâ' sè ngèbâ arè' rèya, kan. Tao lagghu'. Apa? Jhâ' sampè' rebbhâ, Ka'. Bâdâ orèng dâteng ka onjhângan. Lèman polana bâdâ salkètan è ghighi nèka mothèk ranca'an paghârra orèng, èghâbây kè'-congkè'. Nèka èhisab, èbitong, hadirin. Ètanya'aghi nèka. Mangkana patot kan lambâ' nèka. Ada satu cerita yang dinisbatkan kepada Al-Imam Idris, orèng seppona Imam Syafi'i. Bâdâ sè adhâbu nèka orèng seppona Syekh Abdul Qadiril Jailani. Sè ketika è songay nemmo kalampok, kaloppaè kennèng dhâ'âr adâ', marèna pas enga' saamponna èdhâ'âr. Terro ma'lè murni halal, èentarè ka Allah, hadirin. Èpangghi orèngnga ghi' ètes, èpangabulâ 5 taon mon terro halalla. Èkalako dhemmi halalla sèttong kalampok otabâ sèttong apel. Lambâ' nèka. Mè' ta' andi'â pottra Syekh Abdul Qadir Jilani, atau mè' ta' andi'â pottra Imam Syafi'i, mon nga' nèka, dhâ'âr sèttong kalampok ghi' èpènta halalla. Bi' orèngnga, "Kaulâ halal kor sampèyan ngabdi ngabulâ 5 taon." Ngabulâ 5 taon ghi' nènga. Marè ngabulâ 5 taon pan molèya, èntè' ghâllu, bâdâ sarat polè mon terro halalla kalampok sè èdhâ'âr. Ponapa? Ana' kaulâ kabinaghi. Kèng ana' kaulâ nè, bângkè. Mangkèn sè sakèng pas bâdâ, iyâ tang kalampok mon terro halalla tang ana' kabin, ngakan empa' kaulâ kalampokka. Tapè nèka sebagai bentuk ta'zir. Kadhung èdhâ'âr kaloppaè. Marè èdhâ'âr pas èkènga'è jhâ' kalampok nèka èkalanyo aèng ta' èpangghi sè andi' sarè kaulâ, tèngghu bâdâ bhungkana kalampok. Ètanya'aghi, dhing sèttong orèng. Pas ca'na orèngnga, "Pènta halal laghi dân kaulâ adhâ'âr kalampok nèka èkaloppaè dhâ'âr kaadâ'." Padahal kèng kalanyo aèng nèka. Sè andi' adhâbu, "Orèng rè bhâghus rè, jhâ' kalampok èkalanyo aèng pènta halalla." Pas ètes. "Kaulâ ta' halal ka kalampok nèka, Kèyaè. Mon terro halal sampèyan kodhu ngabulâ kanto 5 taon." Tinggal kor halal, napa-napa ollè 5 taon, makè 10 taon kaulâ ngabulâ, ngabulâ 5 taon. Ollè 5 taon, amit, dân kaulâ nyo'on èdhi, dân kaulâ ampon 5 taon. Bântè' bâdâ sarat polè, mon terro èsapora'a terakhir nèka, ana' kaulâ kabinaghi. Kèng ana' kaulâ nèka adâ' sokona. Kèng ana' kaulâ nèka adâ' tanangnga. Kèng ana' kaulâ nèka adâ' kopèngnga. Kèng ana' kaulâ nèka adâ' matana. Mèkkèr, èpakabin bân kondur engko' nèko. Cuman jhâ' terro halalla, Ka'. Dina makè rèng binè' cacat, makè la adâ' tanangnga, adâ' sokona, makè la adâ' kopèngnga, adâ' matana. Ampon, Kèyaè. Sè pentèng kalampok sè marè maso' ka tabu' nèka halal, dân kaulâ siap. Karna dân kaulâ enga' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Mon pas sampè' bâdâ dhâghing tombu gara-gara sè maso' bhârâng haram, maka bhâkal maso' naraka. Padahal nèka ta' haram. Haram dâ' remma jhâ' rèng kalanyo aèng nèka secara hukum fikih, hadirin. Èngghi, cuman cèngo' bi' kèyaè nèka arè mon bânnè rèng bhâghus ta' kèra pèpènta halal la, jhân ètes. Kabin tang ana', èpakabin èakad. Marè èakad, mon la maso' ana'na bâdâ dâlem, maso' ka dâlem, ternyata pan maso' kamar. Ngatèla' rèng binè' raddhin, ghânjhu acerrèng buru kalowar. "Kalèro, mattowa, kalèro, kalèro." "Bâ, kalèro dâ' remma?" "Bu bânnè, bâdâ tanangnga, bâdâ sokona, sala raddhin, bâdâ cèthagghâ, bâdâ matana bhârâng, bâdâ kopèngnga." Pas èdhâbuwâghi bi' kèyaè, "Kaulâ coma andi' ana' sèttong nèka, lakar makè 5 taon sampèyan ta' onèng, kan? Mangkana èkabâlâ ta' andi' soko, bânnè sokona tadâ', tapè sokona ta' toman kalowaran ka tempat-tempat sè tadâ' faèda. Adâ' tanangnga, tanangnga ta' toman alako parkara haram. Èkoca' tadâ' kopèngnga ana' kaulâ, èjâgâ bi' kaulâ ta' toman èpangèdhing parkara ma'siyat. Èkabâlâ tadâ' matana lo' toman nèngalè rèng lakè' sama sakalè. Nèka coma bâdâ è dâlem roma. Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq. Rèng binè' sajân bâdâ è dâlem roma, ka'dinto sajân paddhâng bhâghussa ka rèng lowar. Ana' kaulâ èjâgâ ta' kalowar sakalè. Lambâ' orèng binè' ta' kalowar kamar nèka bhâghus. Satèya mon ta' kalowar kamar, video callan, "Halo, apa kabar?" Iyâ, kan? Nah, iyâ, èko, Ka'. Rè ana'na sapa, rè, Ka'? Kamu lagi apa? Ih, Aa gitu. Ya sudah ya, yuk kita bobo. Matikan HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu, ih, kamu. Wuh, cè' empenthong ngara yo. Ya sudah, tekan tombol merahnya. Yuk kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Bâ ma' ghellâ' tokang kèya, Tat, sampèyan, Tat. Jhâ' ampo video callan, Lè'. Jhâ' ella, mon èjhâk video call bi' anè. Bu bahaya, iyâ dâ'-adâ' ngoro-ngoro atanya kabhâr. Panabit atanya lè'èr rèya. Ambu bahaya. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. Jhâ' ella mon èjhâk video callan. Mon sampèyan terro a-video call-na, bân engko' bâ mayu. 0823. Tiga nampak satu nampak semua. Wah, mayu molè. Matè bâgiyâ molè dâ' iyâ. Lanjut. Cè' padâna bhântang binè', kèya, yâ, rè, kèya. Lanjut, tengok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Urusan kalompok, hadirin, sakèng dâri ngastètèna, apa-napa? Bânnè coma urusan lebur ka dhunnya, tapè bâdâ bitonganna, bâdâ hisabbhâ. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, "Hasibu qabla an tuhasabu." Bitong dhibi' sabellum sampèyan budiyân sè èbitong bi' malaèkat, bitong dhibi', ngen-kangen. Insyaallah, mon èpaloso' nèka aman, Ka', aman. Ngghi. Mon sè ro'-tako' ro ghâmpang ngèco', Ka'. Maso' ka toko, toko jâr-ajâr. Mon èpaloso' rèng ngèco' adâ' remma. Cè' rèng tokona ka dâlem. Ngghi, kan? Ta' bisa maso' ka dâlem. Mon la è lowar kan toko maso' ka dâlem orèng karo. Mèlè dhibi'. Ontong bâdâ CCTV, bâk tako'. Cè' mangkèn orèng nèka ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV. Mon pas bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV." Hah, aman. Mon karo èberri' bâcaan, "Ittaqullah haitsuma kunta." Nya' lettèk bânnya' èlang, Ka'. Mon è ghunong nèka aman, hadirin. Insyaallah aman, insyaallah aman. Mandhâr bi' Allah terros èjâgâ. Mandhâr bi' Allah terros saè. Mandhâr bi' Allah ta' èobâ'â. Amin. Amin. Allahumma. Akodhungan to bi' Allah. Mon è kottha nè mon ta' akodhungan nè biyasa. Malah mangkèn nèka mon akodhungan nèka sè èangghep anè. Mon è kampong kan, mon ta' akodhungan todus, ta' ènggi? Malah lambâ' bâdâ dhungèng, bâdâ orèng nèka akodhungan, to akodhungan, rèng ghunong nèka akodhungan. Sèttong bâkto, atana' dâpor, dâpor semma' bânnè embong. Kalowar dâri dâpor nampè bherrâs. Ta' akodhungan kaloppaè, jhâ' rèngan è dâpor nèka jhâ' bânnè ajhâlân kalowar, kèng è roma, è ma-roma, atana', dhâddhi kodhungnga ta' èangghuy sanèka la. Nampè bherrâs kalowar. Dâpa' kalowar è budina dâpor. Rèng semma' bân embong, pas bâdâ mobil lèbât, ghu ta' pas ambu mobil lèbât nèka. Mobil nèka pan ambu, pas mokka' kaca. Kapan mokka' kaca, ghu ta' teppa' ka kèyaè. Pas atanya kèyaè nèka, "Bu', mator patanya, ka pangajiân loros ka lao' nèka ghi, enga' ka abâ', kodhung sè ta' èangghuy, obu' sè bâdâ è lowar ètèngalè kèyaè." Kèyaè sè atanya ta' èjâwâb, ghu ta' obu'na sè ètopoè kadâ'. "Iyâ la kèyaè, sampèrè ka attas topowaghi dâ' iyâ, Bu'." Iyâ jhâ' ghupo, Ka'. Iyâ atopo obu' sè è attas. Hah? Enjâ' marè carètana adâ' kèya. Wah, obu' sè è bâbâ, obu' sè è bâbâ. Nèka makè la alako ma'siyat, insyaallah ta' dhusa, Ka'. Neng kètab nèka bâdâ sèttong orèng èlang jhârânna. Èlang jhârânna èsarè ta' ètemmo, èsarè ta' ètemmo. Lesso sè nyarè, ju'-toju', istirahat è bâbâna ka'-bhungka'an. Ketika ju'-toju', pas jhârânna dâteng. Sakèng dâri bhungana, sè mojhi Pangèran dâgâ lopot. "Ya Rabbi, anta abdi wa ana rabbuk." "Pangèran, sampèyan kabulâ ongghu, ghulâ Pangèranna sampèyan, ko'." Makè lopot ghu ta' Pangèran senneng ka orèng nèka. Arapa? Sabâ' kullisan, sakèng dâri bhungana sampè' tabâlik sè ngoca'. Iyâ padâ bân ghi' bhuru jhuwa. Mangkana ghu'-lagghu' mon bâdâ kèyaè empèyan, "Ala kèyaè dâ' iyâ." Bekasokan kèyaè. Jhâ' bâjângaghi kèyaè. Mon ta' kalèro. Oke. Jhâ' ghellâ'. Dâr salamet kabbhi, amin. Sè partama, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Sè nomer duwâ', yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Sè nomer tello', yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur. Lebur ka roma rajâ, tapè loppa dâ' ka kobhurân. Padahal kobhurân nèka roma sè lebbi abit èkennengngè dâri roma sè ètempati kaulâ ajunan. Tèngghu mon è ghunong, Ka', dimma bâdâ roma rajâ? Èngghi, kan? Dimma? Sabiyasa kabbhi. Tèngghu sampèyan. Kalau sudah ke daerah perkotaan, mencakar langit, hadirin. Terkadang romana sampè' atingkat tello', terkadang kamarra sampè' sanga'. Padahal orèngnga nèng kaduwâ, lebur kocèng sè ngennengngè. Bhunten, hadirin, parajâ romana èyatorè. Tapè jhâ' sampè' loppa jhâ' ghulâ bân ajunan bhâkal bâdâ roma sè èkennengngè lebbi abit. Kobhurân. Torè bângon romana parajâ, tapè kobhurân torè bângon kèya. Kalabân napa? Bi qiyamil lail, jâgâ malem. Ngghi? Kaulâ serrèng ngabâlâ, jâgâ malem. Mon sampèyan jâgâ kol 3 sengka, sobbhu sabellunna adzan kassa jâgâ. Ya Imamal Mujahidin. Jâgâ sampèyan. Audhu, jhâ' tor kadhâng makè kajheddhâ ka kemmè bâriyâ pas tèdung polè. Audhu, bhâjâng tahajjud. Marè tahajjud, pagghun, kita adzan. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Jâgâ polè du raka'at, bhâjâng hajat. Marè bhâjâng hajat pagghun ta' adzan. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Jâgâ bhâjâng saraka'at. Niyattaghi usolli sunnatar rak'atal witr. Tao sè aca' Arab pal ta' tao, nèyat kaulâ bhâjâng saraka'at witir. Tahajjud duwâ' raka'at, hajat duwâ' raka'at, tutup kalabân witir. Pasèra orèng sè ahli jâgâ malem kadhi ka'dinto, maka kobhurrâ bi' Allah bhâkal èpabherna'. Yâ, torè bângon roma parajâ. Kèng torè kobhurân bângon. Bi qiyamil lail. Sè nomer duwâ', bi qiraatil Qur'an. Pabiyasa ngajhi Qur'an. Marè bhâjâng, bâca Qur'anna rè, Bu'. Bâca Qur'anna, Ka'. Kaulâ setiap acara mas lalu ngabâlâ. Ta' osa bânnya' ngajhi nèka, sè penting bisa istiqomah bân marè abhâjâng. Karna khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Amal sè bhâghus nèka bânnè sè pas bânnya', tapè sakonè' kèng ta' bu-ambuwân. Aèng sabbhâk èsèrammaghi ka bâto, karo kèng bersè bâtona. Kèng mon ècapcappaghi, makè nyapcap mon ta' bu-ambuwân, makè bâto colbeng èteppanè capcabbhâna aèng nèka. Mangkana kaulâ ngabâlâ setiap pangajiân, torè Qur'an nèka sabâ' è tempat ruku bân sajâdâ èghulung. Mon lakè' è kamma biyasana abhâjâng, berri' katthok è adâ'na, Qur'an sabâ' è attassa. Sènga' bân marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ Qur'an nèka èkala'. Anapa Qur'an mè' sabâ' è adâ'na tempat abhâjâng? Mon Qur'an bâdâ è adâ'na tempat abhâjâng, pastè enga'. Pastè ngatèla' ka Qur'an nèka. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ. Walau ayatan. Sekalipun saayat ta' pa-apa. Bân marè abhâjâng istiqomah saayat, sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa kaulâ bân ajunan. Saayat, pala tempona sampèyan ta' aghâr, tambâi du ayat. Pala tempona sampèyan senneng ngajhi, tambâi samakra', sengka otabâ aghâr, saayat lo' pa-apa. Lagghu' marè sobbhu, kala' Qur'anna, terro di Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Lo' pa-apa saayat. Daripada ta' ngajhi sakalè. Serrèng dhun kaulâ ngabâlâ ka'dinto. Mè' pola sampèyan ngamallaghi, lè budiyân sampèyan maso' sowarghâ kaulâ pas èkètèng ka sowarghâ kèya. Mon sampèyan kennal ka Kholil, Ka'? Mon sampèyan maso' sowarghâ kaulâ, pas è dâlem sowarghâ adâ' kaulâ. Konè'è kalowar. Kaulâ maso' sowarghâ pas è dâlem adâ' sampèyan. Kaulâ ghi' nyarè janda, ghi' è dâlem pola mè' bâdâ. Anapa? Dhâddhi kobhurân nèka bângon bi qiyamil lail. Nomer duwâ', bi tilawatil Qur'an. Nomer tello', bis shadaqah. Sedekah. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombang. Masjid bâdâ pembangunan, aberri'. Bâdâ rèng mèskèn malarat, parèngè. Bâdâ jâtèm, santunin. Embu'ung, kabin. Yâ, mon embu'ung èkabin kan ka jâtèm bisa aberri' tok, Pak. Orèng sè ngalako tello' nèka kobhurân bhâkal èpasalamet bi' Allah. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal qusur." Banyak orang cinta rumah besar, apa mè' lempes? Bânnya' orèng lebur ka roma rajâ, tapè loppa jhâ' bhâkal maso'a kobhur. Insyaallah, kaulâ bân ajunan sè ghi' ngadâlem nèka, roma ghi' ta' patè bânnya' sè jâ-rajâ. Ta' ènggi, Ka'? Insyaallah, kaulâ bân ajunan masih bisa mengimbangi. Bhunten, ta' alarang roma rajâ, yâ, torè. Sè penting kobhurân jhâ' kaloppaè. Mon rèng dhisa nèka kan ghi' nyalasè, Ka'. Nyalasè malem Jumat, nyalasè. Sè nèka. Malem Salasa nyalasè, kan ghi' rèng dhisa ghi'. È kottha, enten. Entar ka kobhurân karo kèng sataon sakalèyan bâdâ hol bhuju', rèng kottha bâru' ka kobhurân. Dâpa' ka kobhurân, alèng-lèng satengnga jhâm, ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Apa, Bu'? Kobhurânna embu' èlang, cong, iku. Sampèyan kan insyaallah ghi' nyalassè malem Jum'at, ghi? Ghibâ ana' nyalassè malènga ka kobhurân. Nyalassè nèka sè langkong saè neng è bârâ'na kobhurân dhep tèmor. Bânnè neng è tèmorra kobhurân dhep bârâ', neng è bârâ' dhep tèmor. Karna ziarah, ziaratul kubur nèka acabis ka orèng sè matè. Orèng sè matè nèka ca'èpon ulama aolodhâ jâ' adhep bârâ'. Mangkana sampèyan neng è bârâ' ngadhep tèmor, ma'lè dhep-adhebbhân bân orèng sè matè. Mon sampèyan neng è tèmorra kobhurân dhep bârâ', ajuwâ nyamana aberjemaah. Sè è adâ'na dhep bârâ', sè è budina dhep bârâ'. Iyâ, kèng ta' pa-apa. Bin nisbat ngadhep kiblat ta' ponapa. Kèng sè palèng utama, al-afdhaliyah, keutamaan, ka'dinto adhep tèmor, ngadhep dâ' ka orèng sè matè. Padâ bân ngater mayyit. Ngater mayyit nèka cara sè palèng utama, mayyiddhâ ka'dinto sè budiyân, orèngnga mangkat ka adâ', mayyiddhâ noro' ghunte'. Nèka cara sè palèng utama. È kanto padâ bân Bhângkalan. Mayyit mangkat ka adâ' ètoro' è budina. Nèka nyamana rèng matè ngater rèng odi'. Iyâ lo' pa-apa tèmbhâng lo' toman èyater mayyit pendhânan la. Padâ bi' ngater kèyaè, Ka'. Secara kètab tatakrama, kètab akhlak nèka bâdâ carana ngater kèyaè. Mon sèyang, kèyaè bâdâ è adâ', sè ngater bâdâ è budina. Mon malem, bâlik, sè ngater ka adâ', kèyaè bâdâ è budi. Arapa? Mon bâdâ olar rowa lè nyolpè' sè ngater ka adâ' rèya. Iyâ bânnè. Mon malem kan parlo lampu, gitu. Pon, sè nomer 4, yuhibbunal makhluk wa yansaunal khaliq. Lebur ka makhluk Allah, ka sepeda lebur, ka HP lebur, ka binè lebur, ka lakè lebur, ka dhunnya lebur, tapè ka Allah èkaloppaè. Sè terakhir, è akhir zaman ka'dinto, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Lebur lako dhusa, bahkan lako dhusa èla-kabâlâ. È dimma bâdâ rèng lako dhusa èkabâlâ? Yâ sampèyan sèng-sèran langsung tempona neng bân rèng lakè' nyabu bânnè lako dhusa èkabâlâ. Ngabâlâ nèka ta' kodhu kalabân dhâbuwân. Sampèyan apolong bân orèng sè bânnè mahramma, toju' apolong, ikhtilat bainar rijal wan nisa, sampèyan live streaming. "Halo, guys. Halo, Gesti. Kamu nanya." Kèng sè èsyuting bi' sampèyan apolong lakè' binè'. Kalakowan haram bi' sampèyan èsèran langsung, èghâbây status WA. Aslina ka'dinto ngabâlâ kama'siyatan, bhunga alako ma'siyat. Ini ciri-ciri akhir zaman. Yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Mon è ghunong, insyaallah ta' kèra, Ka'. Jhâ' rèngan HP-na ta' patè ghântheng. Sèran langsung. Maghi dâ' iyâ sinyalla tadâ'. Insyaallah aman. Tèngghâl mandhâr kaulâ bân ajunan maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fatuba lil ghuraba, nasun qalilun salihuna baina nasin katsir, may yubghiduhum fil khuluqi aktsar mimman yuhibbuhum." Insyaallah teppa' ka ajunan sadhâjâ. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin. Pottrana sè bâdâ neng Madrasah Diniyah Takmiliyah Asy-Syafi'iyah, bân sè bâdâ è sakola'an TK, SMP, SMA, mandhâr èlmona manfaat tor barokah. Mandhâr ngèbâ'â kasalameddhân. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', karna ghulâ ghi' ta' èberri' ngakan. Punten, Kèyaè. Nèka èpotong ngakan ghi' nabuk 10 mennit, Bu. 11.30. 3 jam ka roma, dâpa' 2.30. Mon pas ana' ngèdhing kan ta' mèlo ka embu' engko'. Punten, Kèyaè, du'a ajunan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقوله لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب الشافعية، اللهم اجعلنا وإياهم من أهل السلامة ومن أهل الشفاعة وأهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل القرآن وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى، والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora, Ka'. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ kalèro, bâdâ sala. Sapora, Ka', ghi. Lè', sapora. Bu', sapora'aghi, ghi. Dhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Lanjhâng omor tor barokah kabbhi. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ka sè molja Kè Kholil, èsona ikhlassa ghâllu, nettep dhimèn.